daginn og velkomin í Silfur Egils. Við fáum hérna í þáttinn og eftir öldung sem heitir Robert Aliber. Hann prófessor í Chicago, prófessor emeritus. Hann kom til Íslands og varð eiginlega frægur á sér stundu þegar hann spáði hér hrun í bankana 2008. Við ætlum að fjalla merkilega bók sem heitir Ríkisfang ekkert. Það fjallar flóttakonurnar sem fluttu upp á Akranes, sem við erum að fjalla bókina kannski í svona öðru samhengi. Það í samhengi við heimspólitíkina, við Palestínumálið, við Íraksstríðið, fáum hérna höfund bókarinnar Sigríði Víðis Jónsdóttur og svo ætlum við að skoða vísitölu, hvernig hún reiknuð út á Íslandi og hvernig hún framkvæmd og ja, hér kemur maður sem með kenningum það að í henni felist mikil tilfærsla frá á eignum frá þeim sem að kaupa eignir og til fjármála stofnana. Sveinn Óskar Sigurðsson kemur hér á eftir en við byrjum hérna á vettvangi dagsins með Maron og Gunnar Njálssyni, Ásæli Valfells, Magnús Óra Skram og Ölmu Jenníu Guðmundsdóttur. Við ætlum að tala bankana, húsnæðismál og fleira, skemmtilegt. Alma, þú hefur verið í auglýsingaherferð gegn einum af bönkunum, Arion banka. Já, meðan hans út af ofurgróða og slíku. Hvað hefur vakir fyrir þér með þessu? Já, ég erum búin að hugsa þetta svolítið lengi sko, frá hruni. Hver er staða mæðra? Ég ákvað að taka sko móðurhlutverki fremur en kvennahlutverki vegna þess að það verið stækt að skila sér í breyttu siðferði þó séu fleiri konur í stjórnum þessa fyrirtækja. Og ég náttúrulega það ekki fylgta fólki og fylgta mæðurum og þar hallar mjög á. Það eru mjög margar mæður sem að líða mjög illa. Það er kvíði og það er ótti. Á ég fyrir næstu afborgun, það þarf að vinna mjög mikið til þess að ná því og annað líka að bara þessi einföldu móðulegu gildi þegar að segja siðferðið okkar og ég ákvað bara að nota það og vera ekki að flækja hlutina. Það bara eitthvað til sem heitir siðferði og við þarf alltaf að tala að við fáum þetta með móðumjólkinni. Við innrætum börnunum okkur það að þau að sýna öðrum virðingu, þau að sýna réttlæti, þau að sýna samhygð, þau að segja satt svo þau sko læri hvað traust sé. En þetta er bara ekkert að skila sér. Bankarnir eru ekkert að breyta sínu. Og ég hugsaði sko á sínum tíma þá vissi maður aldrei hvað þetta hét, maður vissi að var eitthvað að í kerfinu. Og ég var alltaf veltaði fyrir mér, er þetta verðbólga eða hvað heitir þetta? Vegna þess að maður sá að það voru engin efnislega verðmæt á bakvið. Og ég held að það sé eitthvað sem að börn læra bara strax. Það þurfa að vera efnislega verðmæti. Þá var bleikur fyll í stofunni, það sagði engin eitt. En ástandi virðist bara ekki hafa lagast. Hvað segir í þessum auglýsingum þú verður að byrta? Ég skora á Arion banka að lesa rannsóknarskýrslu, mun eftir rannsóknarskýrslunni, rannsóknarskýrslu Alþingis. Ég skora á þá að rifja upp þessi móðulegu gildi. Ég skora reyndar á mæður og Alþingi að taka undir þessa baráttu. Þar hefur enginn verið að gert það. Byð á að sýna virðingu, þannig að hérna, ég hef bara sett inn þessi almennu gildi. Já. Og það virðist koma svolítið illa við þá, sko. Nú erum við með þessar fréttir að bankarnir séu með einhverjum hætti að skila alveg rosalega góðri afkomu, fyrir hvert kannski, 43 miljardar á fyrir hluta ársins. Nákvæmlega, sem að verða þá ef það sami gangur, seinni part árs, að þá er það heilt landspítala hverfi. Og það er ekkit að skila sér til okkar, það er að skila sér til þessara hluthafa og svo er það að skila sér til vogunarsjóða. Við sem sagt segjum bara, já við höfum rosalega marga opinbera starfsmenn, kennarar, leikskólakennarar, fólk á sjúkrahúsum, bara nefndu það. Það þarf ansi mikla vinnu til þess að ná því að greiða upp lánin sín. Og svo er eitt í þessu annað að hérna, ég ákvaða að taka þennan vinkil á hlutin og ákvaða að þetta yrði ekki pólitísk, flokkspólitísk barátta. Þegar hún er að fara með okkur
og við höfum öll átt mæður eða eigum mæður og í hvaða stöðu viljum við hafa þær. Mm. Þannig að ég ákvað bara, og ég ákvað líka vera ein. Ég á fylgta stuðningsfólki að baki mér, sko, það við ótrúlega margir. Man sér það á Facebook að það eru margir sem að hvetja það á fram til dæmis. Mjög margir. Já, það mjög grunnið. Þannig að það sé ekki þetta að fara í eitthvað flokks pólitískt rifrildi út af þessu. Já. Við lentum hérna, eða lentum, við gengum bara inn í þetta hrun og við erum aftur, eða það er allar tilfinninginu svo að það sé að gerast aftur. Og af þessum leiðréttingum sem átt sér stað, þar að segja afskriftum, að þá kemur ljós að það búa að afskrifa til fyrirtækja 400 miljardar en 24,2 til heimilana. Marino, þú hefur verið að skrifa á vefinn hjá þér þennan gróðabankana og maður spyr sér endar hvernig hann sé tilkomið? Já, sko, það eiginlega... Við getum tekið hérna hagnað bankana, þeir hérna birta í sínum áslut uppgjörum og ásreikningum og svo leiðis að hagnað upp að 150 miljardar frá því að þessi banka voru stofnaðir. Þessi nýju bankar. Nýju, já. Og vegna þess að hérna, og bara til að setja það í samingi að það er hér byrð tvöfaldar atvinnuleysisbætur sem hafa verið greiddar út á sama tíma. Bara setja það í samingi. Já. Og atvinnuleysi er tilkomið vegna þess að bankarnir hrundu og hluta til. En þessi hagnaður, hann komin til vegna vaxta mismunar, endum að svo eignum, vegna þess að hérna, landsbankin til dæmis, hann átti hann eitthvað félag sem hétt Horn og það var allt í einu 9 miljardum verðmætar heldur en var áður og eitthvað annað félag var 4 miljardum verðmætar heldur en áður. En verðmætin... komu í gegnum það að eitthvað var afskrifað. Já. En það voru ekki þessir bankar sem afskrifuðu tölunar. Það er nefnilega sést hvergi í bókum nýju bankana að þessar afskriftur hafi farið fram í svona miklu mæli eins og við erum að tala um. Nei. Og hérna, Alma sagði 400 miljardar hjá fyrirtækjum, það var nú gott betur, það 480 miljardar hjá fyrirtækjum. Og síðan ef við bætum við heimilónum og svo bætum við tölum frá samtöku fjármálafyrirtækja sem sögðu að það hefur verið afskrifar 120 miljardar á þessu ára vegna gengistryggðra lána. Þá þetta tala sem 620 miljardar, rúmlega það. En yfirleitt í bókhaldi þá það þannig að maður fyrst með tekjur af rekstri og gjöld og hagnað af rekstri og svo fer maður út í afskriftir. Og ef þessi bankar ættu að vera búinir að afskrifa 620 miljardar, þá ættu þeir að sína tekjur á móti, annars væru þeir í tapi. Já. En við erum að tala 620 miljardar pluss 150 miljardar hagnaður. Þannig að það eru 770 miljardar sem þarna ættu að hafa orðið til inn í þessum þremur bönkum á þessu tímabili umfram útgjöld þeirra. Ég skil, já, svona, ég hangi rétt af þér. Já, ég meina, þetta er bara þannig og spurningin er sko, hafa þessi 770 miljardar orðið til í nýju bönkunum á þessum tæplega þremur árum? Nei, þeir hafa ekki orðið það. Vegna þess að mest allar að þessum afskriftum sem þeir eru að stæra sig af, það er urði í gömlu bönkunum. Já. Og hérna, meira sér fjármála eftirlitið, ég tók nú niður hérna punkt að fjármála eftir litið, það segir hérna einhverstaðar að útlán til viðskiptavina önnur en þau sem tilgreindur hér eru færði nýju bankana á bókverði verði að teknu tilliti til áallara afskrifta einstakra lána. Þannig að nýju bankani fengu lánin með gríðarlegum afföllum. Já, já. Og þau afföll urðu eftir í gömlu bankunum. Þau fóru aldrei yfir í nýju bankana. Nei. Það er alveg sama hvað ég er búin að skoða ásreikninga og áslutareikninga hérna nýju bankana og hvergi í þessum reikningum er minnst einu orði eða minnst skoði, ok, það er kannski talað það að þetta hafa orðið eftir en það er hvergin eina tölu sem segja að
þær hafi hérna verið að afskrifa 620 milljarða. Hvað þýðir þetta? Þetta þýðir það bara að vera að ljúga fólki. Það þýðir ekkert annað. Þetta þýðir sko þessar tölur að segja það að nýju bankarnir hafa afskrifað hitt og afskrifað þetta. Það bara tómt jara og hérna lígi. Og þetta bara hérna þetta klassíska að vegna þess að hitt lítur betur út fyrir nýju bankana og fyrir stjórnvöld, ég tala ekki það. Já. Að þá þykir alveg sjálfsagt að koma með þessa, að bera þessa lígi og borð. Vissulega voru lánin afskriðum 620 milljarða en það átti sér stað í gömlu bönkunum. Og þær afskriði koma nýju bönkunum ekkert við nema sem tapaðar framtíðar eða tekju þeirra af þessu lánum. Þannig að þeir ætluðu að búa sér til hagnað með því að innheimta afskriðulán á bókfærðu virði þeirra í gömlu bönkunum. Það sem maður óttast með þessa banka núna þegar þeir eru að skila þessum tölum og meðan allt annað einhvern veginn hérna í meiriðminni mínus að við séum bara að komast aftur út í eitthvað rugl og eitthvað spuna með þetta bankakerfi okkar. Magnús. Ég svara því. Já, þannig horfir þetta við, ég held að þannig horfir þetta við almenningi landinu. Það ekki eins og liðin þrjú ár eftir hrun og þegar við erum að horfa þetta meðan einhvern veginn allt annað í samfélaginu í svona í einhverjum frosti sko. Já, það, ég mörgur leiti stinga þessar hagnaðar tölur í augum og sjálfsögðu gera það fyrir mig eins og aðra. En við skulum samt sem áður sko ekki gleyma því að stór hluti af þessum hagnaði er raun og veru pappírshagnaður. Það ekki sérstaklega góð business að reka banka á Íslandi í dag ef maður horfir á það. Við sjáum fyrir okkur að til dæmis í tilviki Landsbankans eru þeir að færa niður lán til heimilanna 9 milljarða en færa upp lánin til fyrirtæki 19 milljarða. Hagnaðar að reglulegri starfsemi Landsbankans er ekki nema 10 milljarða króna. Annað kemur til á sölu eigna eins og Marinó rakti hér. En við stjórnmálamenn erum að sjálfsögðu reyna að komast í þennan hagnað líka. Við gerum það til dæmis gegnum það að við erum að stórauka allt fjármálaeftirlit í landinu, breyta allri fjármálalöggjöfinni og bankarnir borga fyrir fjármálaeftirlitið. Við setjum á stofn umboðsmann skuldara sem á að styrkja hag þeirra sem hafa tekið lán í bönkunum og bankarnir borga fyrir það. Þannig orðin viðamikil stofnun sem til dæmis er ekki til annars staðar á Norðurlöndunum. Arion banki er að borga 2,5 milljarða í tekjuskatt og ofan á það leggst svo sérstakur bankaskattur. Sem við erum að innenda í okkar sameiginlegu sjóði og í fjárlagafrumvarpinu sem lítur dagsins ljós núna í byrjun október er enn ein leið stjórnvalda til þess að komast í þessa fjármuni. Það er sérstakur skattur sem mun líta dagsins ljós sem verður þá tengd úr launatölunum inn í bankunum. Þannig að tekið, það er ákveð hlutfall af því hvernig laun eru greið til þess að geta komist inn og seilst í þessa fjármunir sem þarna eru Já. Vegna þess að ástandið á ríkissjóð er ekkit sérstakt og við þurfum peninga þangað inn.